çekilesin. Kralı at geliyor. Sünnet olmaya geliyor. Yiğit olmaya geliyor. Yiğit olacak bu Alp, yiğit. Hey! Haydi bakalım. Aslan parçası. Yallah. Turalı. Alp olma vakti geldi. Ertuğrul Bey senin gibi bir alf olacak. Hey maşallah yiğidime. Ey maşallah. Yallah maşallah. Duralı, sana bir hediyem var. Al bakalım. Tam istediğim gibi bir armağan. Artuk Bey'in armağanından hem daha büyük de. Keşke armağanımı Deli Demir yapsaydı. Turalı Alp. Gayrı hazırsan başlayalım o vakit ha. Canım çok yanacak mı Artuk Bey? Senin gibi bir yiğide aman dedirtecek kadar değil. Başlayalım o halde. Hadi bakalım çocuklar. Hadi bakalım. Ya Allah, Bismillah. Haydi.